Aha. La, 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 mačči d amcic nniḍen wihin, d keččini. A d keččini, hada, d kečč, d keččini, atan. D kečč, ah. Aḥeqq Rebbi, d keččini dihin, d kečč, d kečč ad twaliḍ iman-ik. Kunwi mazal ur tessawḍem ara lɛilm-agi, ah? Ah, oui, ad tkerceḍ, ya, ccmata. Cett neɛ ddin n baba-k. Minuc! Cett! Allez, ruḥ. Qqim dinna. Allez. Qqim kan dinna. Ok, azul fell-awen, azul wid ɣ-d-ittabaɛen, azul i wid i ɣ-iḥemmlen. Ah, yettwali iman-is. Ah, ddin n baba-k. Iruḥ. Azul fell-awen akk, azul wid i ɣ-iḥemmlen, azul i wid akk izedɣen dagi diɣ di Fransa, azul akk i wid yellan di tmurt, azul fell-awen. La nesḥassef kan akkagi, des fois, llant leḥwayeǧ ḍerrunt-d. Ttun Lwennas akk Yebrir, arrac-nni yumsen s ixmir d wid yefkan idammen-nsen. Taɛrabt mazal la teddebbir, tewweḍ-d s idurar s zzhir, mmugren-tt s ijeǧǧigen. Am ẓẓdec la sen-d-ttzemmir, yir lumuṛ a sen-d-tesmir i wakken ad nekren laṣel-nsen. Ulac ar weɛdaw lxir, ma yessa-yak-id leḥrir, ḥṣu ddaw-as d isennanen. Dayen qquren leɛwanṣer lbir, asmi ay yimɣur ufeqqus leḥmir, ad s-tessixsiḍ wuccanen. Zemneɣ ɣef wayen ur nehdir, tikkelt-a d rrṣaṣ ara nextir, ahat ad aggaden. Qqaren tamaziɣt bxir, wid i k-ittɛawaden i wayen ixdem lxir ttarran-t d ayla-nsen. Ṭṭfen-as taqabact s lḥir, stufan-d tura i ttezwir, bɣan ad tt-leqmen. Yiwet-aɣ ṭṭaglal ur nezmir, di ṭṭlam ala ndeggir, deg uzal ur neɛqil yiwen. Sina, tanemmirt, tanemmirt tameqqraḥant. Sina, vraiment, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. I ssid-agi meḥsub i d-iqqaren akka, i d-ixedmen asefru-agi. Vraiment, sina, chapeau. ولزوجها زيت. Voilà. Sina, d awerbaɛ-agi, Tagi s teqbaylit neɣ s trumit? Justement, s teqbaylit. Arǧa, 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 ad Rebbi, lḥaǧ 5 dqayeq, ad tt-nerr yakk, ad Rebbi. Ay Yidir, nniɣ-ak ass-agi ɛyiɣ deg urigli, ɛyiɣ deg usnulfu n temsal, ɛyiɣ di tfukal, tagi frut-tt weḥd-nwen. Aql-i, qqimet di lehna. Arwaḥ ad k-sfehmeɣ, uɣal-d, uɣal-d a lḥaǧ. Yernu ẓriɣ, lukan ad truḥeḍ ad k-aruɣ di rapport-agi belli lḥaǧ yerwel neɣ ur yeḥdir ara. Ad k-ijerred. Ad k-ijerred. Ḍreb Rapport-agi-nwen, tenɣam-aɣ. Ruḥ tura. 5 minutes. 5 minutes. Ad k-id-nnan zgelli-nni taswiɛt, atan lewqeɛ. Riḥ, riḥ, nruḥ tura ad tt-nefru. Bon. Furiɣ-as tura keččini, akka tessefhem-aneɣ deg keččini tura. Akka d-iger ɣer tefra weḥd-s. Akka tefra weḥd-s. Nekkni d Leqbayel. I umbeɛd? Tiṣebḥit tejma s teqbaylit. I umbeɛd? Taqbaylit tettaru. Ana rapport-agi s teqbaylit. Tecniḍ-id ɣef teqbaylit-agi, ur tt-ttḥeǧǧib ara deg uxxam. Sqedec-itt, nejṛ-itt di ttelqam, yis ad tkerzeḍ tussna. Yenna-yak. Yenna-yak. Donc, c'est une pièce théâtrale s teqbaylit, sina, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Sina, vraiment, chapeau i wigi iqedcen akka, neɣ le réalisateur, neɣ le rédacteur, neɣ win i s-ixedmen. Sina, vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nuɣal ar kra n leḥwayeǧ akkenni qerriḥen, qerriḥet mliḥ, ar ɣur-i nekkini qerriḥet. Bon, ussan-agi teẓram akk leǧwameɛ, atni yeffeɣ-iten leɛqel, ilaq ara s-inim joyeux Noël, ilaq ara s-inim bonne fête i uṛumi, xaṭer ma tenniḍ-as bonne fête, wagi d yiwen ccix, amek i yettkellix lɣaci, yenna-yas, ma telliḍ d ineslem di Lhend, ma ttɛebbiden tisita, amek ara s-tiniḍ bonne fête? Ma telliḍ di Fransa, ttɛebbiden Sidna Ɛisa, neɣ ttfitin Noël, talalit n Sidna Ɛisa, ur s-teqqareḍ ara bonne fête. Wagi meḥsub ttxemmimen kan à sens unique. I keččini a ccmata, ya ccix lǧameɛ, a ccmata. D acu k-id-iwwin déjà ar tmurt-agi? Bac ad d-thedreḍ i wid yellan di tmurt-agi. Ma dagi llan yinselmen-agi. Qu'est-ce qu'ils foutent ici? Ils n'ont qu'à déguerpir ailleurs. Ah, ini-yi-d ayɣer nutni, ma akken, ma d-taweḍ lɛid-nsen, qqaren-asen bonne fête Iṛumyen-agi, qqaren bonne fête i Iɛerbuben-agi-nwen. A ccmayet. Ah? Ḥaca les problèmes. Bla Rebbi, anda la waɛrab. Aẓram, acḥal n yiwen yenna-yi s iḍelli, yenna-yi-d, ah, la kkat ara deg waɛraben, lhan waɛraben. Ih, lhan, ih. Ɛni ḍlem Lwennas. Ha? Efk-iyi-d adfel yeḥman, ad k-d-awiɣ aɛrab yelhan. Lhan waɛraben. Asmi ad d-iwet udfel yeḥman, ad nwali ma yella kra n waɛrab yelhan. A yiwen rrxis, wagi deg iḍelli akka i d-yennan akka. Ur yettsetḥi ur yettneḥcam. Bon, maɛlic, tura ayen iɛeddan iɛedda. Nuɣal ar yiwet lḥaǧa, nniɣ-awen-id, puisque wagi yenna-ak lhan waɛraben. Lhan waɛraben i xedmen akka. Muqlet ay atmaten, l'image-agi, l'image-agi ma ur k-id-tesru ara, ma ur d-ijriḥ ara wul-ik, mačči d aqbayli i telliḍ. Ma ur tcerrweḍ ara, ma ur d-ijriḥ ara wul-ik, ma ur d-ttrunt ara wallen-ik, ma ur k-ikupp ara nnefs, mačči d aqbayli i telliḍ. Tid imeɣban. Tid imeɣban truḥ kan di dqiqa. Anwa tt-isruḥen? D iɛerbuben. Init-iyi-d di leɛnaya-nwen. Ah, c'est un jeune. Acu t-ixuṣṣen uqcic-agi? Il est beau, d abugos, d amelḥan, s uɣenǧur-is, ah. Voilà. Aqcic-agi, ara wen-d-iniɣ d acu t-yuɣen. Akka am arrac-nni akk yettwaɣen, neɣ ad yemmuten di lebḥer. Donc, le corps d'un jeune ḥerraga de 24 ans, isem-is Imad Cyux, ad sen-d-iniɣ paix à son âme, iṣebber Rebbi imawlan-is, d'origine du village Tanalt, dans la commune Imsuḥal, repêché hier au large d'Oran. Donc, paix à son âme, toutes mes condoléances à sa famille. Ma tettwaliḍ akkagi, ini-d, ma tettwaliḍ akkagi, ini-d ma yella waɛrab yelhan. Asma tafeḍ aɛrab yelhan, ma akken ur ten-tettwaliḍ ara zdat-k, lhan waɛraben deg yexxamen-nsen, i tmurt-nsen, mačči ar ɣur-i, mačči deg uxxam-iw nekk. Deg uxxam-iw nekk diri-ten. Voilà. Ad nuɣal, donc, nesḥassef s waṭas, aṭas. Ad nuɣal ar yiwen ujurnaliste, teẓram les journalistes algériens amek, ad ikcem illitré, acu ad d-iffeɣ? Ma ad d-iffeɣ, yella, bon, ad ikcem illitré, jamais yeɣra. Ha? Mi ara d-iffeɣ, d acu ad d-iffeɣ? Ad d-iffeɣ illitré diɣ, kif kif. Ha? Neɣ ad d-iffeɣ paranoïaque. Meṣṭafa Meɛzuzi, yiwen ccmata-agi tura, ay ixeddem ddiɛayat, mačči nekk i t-id-yennan, ah. A yiwen ccmata, a yiwen n rrxis, ah, a mmi-s uḥerki, une entreprise nationale spécialisée dans les produits pétroliers rachètera le capital de la JSK qui est de 74 milliards de centimes. Voilà acu d-yessufeɣ tura uḥraymi-agi. Bon, maɛlic, maɛlic, ini-d ayen i k-iɛeǧben, la JSK ad d-tuɣal ar Crif Mellal, ad d-tuɣal s ifassen-is. Ur ttɛeṭṭil ara. Wa tuɣaleḍ a les plateaux-nni n Zigu, ahan quqren-k-id tineggura-agi, ur k-ttawin ara. Ad tuɣaleḍ d acekkam les plateaux n Zigu, akken telliḍ leɛwama, yefka-yak un coup de pied Mellal di la JSK. Jemɛen-k-id les plateaux n Zigu, profitin yis-k, treggmeḍ Iqbayliyen. Azekka diɣ kif kif. Ahan abandonnin-k tura les plateaux n Zigu-nni, parce que dayen ur k-ḥwaǧen ara, ils n'ont pas besoin de toi. Ur k-ḥwaǧen ara, acu ara d-tiniḍ? Ad d-tawḍeḍ ɣef JSK, d nutni i tt-iṭṭfen. Tesɛiḍ akk amkan-ik tura ɣur-sen. Mais ad tesɛuḍ amkan-ik diɣen asmi ara d-yuɣal Mellal. Ad k-yefk un coup de pied diɣ di la JSK. Diɣ ad k-id-cleqfen bac ad awin deg-k, ad ččen deg-k. Ad k-d-ḍeggren iɣes, ay aqjun, ay yir zerriɛa. Voilà, acu nniḍen diɣen takit. Ẓram diɣ wagi, ẓriɣ d acu-t nekkini, ur bɣiɣ ara akk ad t-issineɣ. Karim Ziani se retire officiellement de l'équipe de la JSK. Rnu-as daɣ yiwen, daɣen takit, bientôt le départ de Aziz Benabdi. D awasif, ur t-xellṣen ara. Yella di Bgayet, yuɣal-d ar la JSK. Lkunṭra-ines ikumaṣi, fin de contrat le 23 octobre 2023. Ar tura ur t-xellṣen ara uqcic-agi. Ur ẓriɣ ara acu ten-yuɣen akka wigi, ur ẓriɣ acu ten-yuɣen akka. Donc, Bennabi a été écarté, non convoqué pour le match d'aujourd'hui. Un bon joueur comme Mass Bennabi qui demande son argent pour vivre dignement avec sa famille. Voilà, les Dalton l'ont écarté pour le match d'aujourd'hui, JSK RCR. Le fils de Wassif est l'un des meilleurs joueurs actuellement à la JSK. Que des scandales depuis l'arrivée des énergumènes de la JSK. Voilà. Ur tas ad tekker tura. Vraiment mazal ad nessusem, ad nessusem, ad nessusem. Ad d-neggri toujours deg ufus. Ad ɣ-ixneq akka ixneq la coupe-agi. Akken yenɣa déjà, axaṭer wagi yenɣa déjà. Cengriḥa-agi l'a tué déjà des gens. Ccmata, yir zerriɛa-agi, axabit afuḥan ameqqran, ha-t-an d wagi. D axabit ameqqran, am netta am bu leḥnak-agi s-ittaḍsan akka. Donc, tanemmirt-nwen akk, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad ken-ǧǧeɣ s yiwet la photo. Atan ihi lḥaǧ, l'imam n JSK, akked mmi-s, yiwen yewwi-d tadellaɛt, yiwen yewwi-d taqlaluct. Ahan, yiwen yewwi-d taqlaluct, wayeḍ yewwi-d tadellaɛt, ruḥen-d ad ṭṭfen JSK. Hada. Walit. Eh oui. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ar tameddit, nesɛa yiwen inebgi-nneɣ, yiwen inebgi ara ɣ-d-iqeṣṣren ciṭuḥ s aṭas n leḥwayeǧ. Cengriḥa a tué une personne à Palestro exactement, en 95. Oh, mačči ala widak, acḥal nɣan, acḥal nɣan, acḥal i d-iḍegger l'hélicoptère. Netta d mmi-s n leḥram-nni n Tufiq. Acḥal i d lkun i xedmen akka ussan-agi iɛeddan di Lmerruk, d les Algériens i yenɣan les Algériens bac akken ad ssimsen i Lmerruk. Ikumyani zeɛma yerɣan akken. D netta. C'est lɣaleb, ils sont comme ça. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-itebɛen. Ar tameddit. Salut.